Olá, kolega sira, mai fali ha'u-nia kanál. Vídeo ba ohin loron nian, guess what? Ita sei kontinua aprende 16 tenses iha grammar Inglés nian, or English grammar. Hanesan imi barak mak hatene, ha'u halo tiha ona vídeo primeiru kona-ba ida-ne'e, iha ne'ebé ha'u ko'alia kona-ba present tense nian. Ba imi sira ne'ebé mak interese atu hatene no atu aprende, halo favór, klik iha link ha'u tau iha description box iha kraik, oke? Iha kraik. Klik iha ne'ebá, imi sei langsung asesu ba iha ha'u-nia vídeo iha ne'ebé ha'u esplika kona-ba present tense nian. Vídeo ba ohin loron nian, guys, ha'u sei ko'alia kona-ba past tense nian hanesan ha'u promete ba imi. Ba imi sira ne'ebé mak interese, kontinua haree, ba imi sira ne'ebé foin iha ne'e, subscribe ona agora, tanba ha'u sei kontinua upload vídeo hanesan ne'e ba imi atu aprende hamutuk ho ha'u. Oke, guys, ko'alia kona-ba past tense. Hanesan imi hatene, ha'u ko'alia ona iha vídeo primeiru katak 16 tenses ne'e sira fahe ba tempu haat. Present tense, past tense, future tense, no mós past future. Ita ko'alia ona kona-ba present tense, ohin loron ita ko'alia kona-ba past tense. Iha past tense sira fahe tan ba tenses haat. Mak simple past tense, past continuous tense, past perfect tense, no mós past perfect continuous tense. Iha ne'e ha'u sei esplika ida por ida atu imi bele komprende kada tenses ne'e nia signifika saida, oinsá atu halo fraze. Oke, ita ko'alia uluk kona-ba simple past tense. Saida mak simple past tense, guys? Saida? Easy. Simple past tense katak buat ne'ebé maka akontese iha pasadu. Ita ko'alia kona-ba akontesimentu ne'ebé maka akontese tiha ona. Bele horisehik, semana kotuk ou tinan kotuk. Oinsá ita atu halo fraze, mai fórmula mak ne'e, haree tuir fórmula ida-ne'e, depois halo fraze bazeia ba ida-ne'e. Subject plus verb two, ida-ne'e maka sira-nia fórmula. Mai ha'u fó ezemplu primeiru. Valen finished his homework. Ida-ne'e Valen reprezentante subject, finished reprezentante verb two. Tanba verb one ba finished ne'e finish. Verb two, finished. Tanba nia fórmula ita tenke uza verb two, so ita uza Valen finished his homework. Ida-ne'e katak Valen kompleta ona nia trabalho de casa. Tanba imi barak tebes mak gosta ha'u fó ezemplu barak, mai ita kontinua ezemplu ba simple past tense nian. I saw you at Timor Plaza yesterday. I saw you at Timor Plaza yesterday. Yesterday, la'ós ohin. Ne'e dehan katak ha'u haree ó iha Timor Plaza horisehik. Easy to? Agora ha'u fó fali ezemplu seluk. Okay. I changed my phone number. Ne'e dehan katak ha'u troka tiha ona ha'u-nia númeru telefone. Imi hakarak hatene ha'u-nia númeru telefone hira? Ha'u troka tiha ona. I changed my phone number. Oke? Ida-ne'e dehan katak ha'u troka tiha ona ha'u-nia númeru telefone. Agora ha'u fó fali ezemplu seluk. Shine washed her clothes this morning. Ne'e dehan katak Shine fase nia roupa, ou fase nia roupa tiha ona, ohin dadeer-saan. So, ida-ne'e mak hanesan ezemplu balu ne'ebé ha'u hakarak fó ba imi ba iha simple past tense nian, guys. Finished with simple past tense. Agora ita tama ba past continuous tense, guys. Past continuous. Ne'e katak saida? Importante loos, rona halo didi'ak, tenke komprende tiha lai. Tanba bainhira imi komprende, ida-ne'e sei ajuda imi atu forma fraze ho grammar ne'ebé ke perfeitu ou loos. Oke, past and continuous. Ne'e dehan katak iha buat rua ne'ebé maka akontese iha pasadu at the same time, ou iha tempu ne'ebé ke hanesan. Agora ha'u hakarak fó ezemplu ba imi para imi atu hatene, maibé primeiru haree tiha lai fórmula ida-ne'e. Subject plus to be, to be iha past tense mak was no mós were, plus verb ing ou verb ing, oke? Agora ha'u hakarak fó ezemplu para imi bele komprende. Buat rua ne'ebé loos maka akontese at the same time iha pasadu. Imi pasti agora kuriozu. Oke, so mai ha'u fó ezemplu kedas. Ezemplu, ita bele dehan hanesan ne'e. I was making dinner when Maria arrived. I was making dinner. I was making dinner. Ohin ha'u prepara hahán kalan. Wainhira, when Maria arrived. Wainhira Maria to'o. Rua ne'e iha pasadu hotu, maibé akontese iha tempu ne'ebé ke hanesan. I was making dinner when Maria arrived. Ne'e dehan katak ohin ne'e ha'u prepara hela hahán kalan wainhira Maria to'o. ne'e signifika hanesan ne'e, guys. Agora fó fali ezemplu seluk para imi komprende di'ak liután. Nelson was studying when Juliana called him. Rona to'ok, buat rua ne'e diferente maibé akontese at the same time. Bainhira Nelson estuda hela, mak Juliana telefone nia. Nelson was studying when Juliana called him. Agora komprende ona to'ok, ha'u fó tan ezemplu tan. You were not listening to me when I explained it to you. Ne'e dehan katak, ohin ó la rona ha'u wainhira ha'u esplika ba ó. Buat rua ne'e iha pasadu hotu, bainhira ita expect nia atu rona ita bainhira ita esplika buat ida ba nia. Maibé afinál nia la rona ida. You were not listening to me when I explained it to you. Komprende to'ok? Agora fó tan ezemplu ikus nian. What were you doing when I called you? Ohin ó halo saida wainhira ha'u telefone ó? Guys, ida-ne'e maka hanesan ezemplu ikus ba past continuous tense nian. Espera imi komprende, maibé ba imi sira mak seidauk komprende, bele hakerek iha kraik, bele husu imi perguntas iha komentáriu iha kraik. Depois ha'u sei koko resposta imi ida por ida. Agora ita tama ba iha past perfect tense, guys. So, past perfect tense katak iha buat rua ne'ebé maka akontese iha pasadu, maibé ho tempu ne'ebé ke la hanesan. Ohin past continuous ne'e buat rua ne'ebé maka akontese iha tempu ne'ebé hanesan. Agora past perfect ne'e buat rua ne'ebé mak akontese ho tempu ne'ebé ke la hanesan. Agora nia fórmula oinsá atu halo fraze, nia fórmula mak ne'e, guys. Subject plus had plus verb 3. Agora fó ezemplu ba imi para imi bele komprende. Ezemplu ida. I had studied English before I moved to Australia. Ne'e iha buat rua mak akontese iha tempu ne'ebé ke la hanesan, loos ka lae? I had studied English, ne'e dehan katak ha'u estuda ona língua inglés, before I moved to Australia. Ne'e dehan katak ha'u estuda ona língua inglés antes ha'u muda ba iha Austrália. Rua ne'e iha tempu pasadu hotu. Atu halo klaru liután, atu komprende di'ak liután, ita uza tempu ne'ebé maka espesífiku. Ezemplu, I had studied English 2 years ago before I moved to Australia 1 month ago. Haree, akontesimentu ne'e akontese iha tempu ne'ebé ke la hanesan. Ida akontese iha tinan rua liubá, ida seluk akontese fulan ida liubá. Komprende ona to'ok? Ha'u halo fasil, guys, ne'e para imi bele komprende tanba ha'u hatene inglés ne'e memang komplikadu, halimar hakerek oin seluk, lee oin seluk, komprende oin seluk. Oh my God. Oke, guys, prontu ona ba ezemplu tuirmai. I had met Nelson before Gina introduced him to me. Haree, iha buat rua mak akontese. Primeiru dehan I had met Nelson. Ha'u hasoru tiha ona Nelson before Gina introduced him to me. Antes Gina fó koñese nia mai ha'u. Atu halo espesífiku liután, uza tempu espesífiku, ita bele ko'alia hanesan ne'e. I had met Nelson 2 weeks ago before Gina introduced him to me yesterday. Rua ne'e la hanesan, loos ka lae, tempu la hanesan. Ida ha'u hasoru Nelson ne'e semana rua liubá, maibé Gina fó koñese nia mai ha'u ne'e horisehik. Agora, tempu rua ne'e akontese hotu iha pasadu. Komu iha tempu ne'ebé ke la hanesan. Komprende, loos ka lae? Agora, tuir fali mai ezemplu ikus. My friend asked me if I had seen her daughter. Ida-ne'e dala ida tan iha akontesimentu ne'ebé maka rua no akontese iha tempu ne'ebé ke la hanesan. My friend asked me if I had seen her daughter. Ne'e dehan katak ha'u-nia kolega ou ha'u-nia amiga husu ha'u se ha'u haree ninia oan-feto. Rua ne'e akontese hotu iha tempu pasadu. Maibé agora ita analiza, tanba saida maka my friend asked me? Antes my friend asked me ne'e, pasti akontesimentu ida ne'ebé mak akontese ona. Ne'e mak nia oan-feto ne'e la iha uma ida. Akontesimentu ne'e mak akontese uluk, nia oan-feto la iha uma ida. Ne'e mak hanesan akontesimentu ida ne'ebé mak akontese uluk. Entaun, tanba nia oan-feto la iha, nia husu ha'u se ha'u haree nia oan-feto. My friend asked me if I had seen her daughter. Dala ida tan. My friend asked me if I had seeing her daughter. Guys, so ida-ne'e maka ezemplu ikus ba past perfect tense nian, guys. Agora ikus ita ko'alia kona-ba past perfect continuous, guys. Past perfect continuous. Agora, primeiru ita komprende lai saida mak past perfect continuous. Past perfect continuous katak iha buat rua ne'ebé maka akontese iha pasadu mós, oke? Maibé, primeiru ida akontese ne'e ne'e, la'ós akontese dala ida de'it, ne'e hanesan akontese beibeik ou durante akontese tiha ona, depois hotu ona maka ida seluk ne'e akontese fali. Ha'u bainhira fó ezemplu ba imi, imi sei komprende. Trust me guys, imi sei komprende, tanba ha'u sei halo fasil atu imi bele komprende hanesan ha'u dehan. Maibé antes ida-ne'e, haree tiha lai nia fórmula ida-ne'e, guys. Fórmula mak ne'e, oinsá imi bele halo fraze. Subject plus had plus been plus verb ing ou verb ing. Agora ezemplu fraze ida mak ne'e. I had been talking to Gina on Facebook before I met her. I mak subject, had, ita uza had, been, ita uza been, talking, ne'e verbu ing ya, verb ing. I had been talking to Gina on Facebook before I met her. Ne'e dehan katak, molok ha'u hasoru Gina ne'e, ha'u ko'alia tiha ona ho nia iha Facebook. No bainhira ita ko'alia ho nia ne'e kan ita ko'alia barak, la'ós ko'alia dala ida de'it ya. Maibé nia hatudu katak ita ko'alia dala barak ona iha Facebook antes ita hasoru Gina. I had been talking to Gina on Facebook before I met her. Oke? Fasil to, ha'u halo fasil hanesan ne'e para imi bele komprende, guys. Agora fó fali ezemplu tuirmai. I had been working before I ate my breakfast. Ne'e dehan katak antes ha'u han ha'u-nia matabixu, ha'u hala'o tiha ona servisu balun. Ya, I had been working before I ate my breakfast. Ida-ne'e maka nia ezemplu tuirmai. Imi hakarak ezemplu ida tan ka? Oke, mai ita fó tan ezemplu ida. Maria had been cycling 3 years ago before she broke her legs. Ne'e dehan katak, molok Maria nia ain tohar ne'e, tinan 3 liubá, nia halai ona bisikleta, ou nia sa'e tiha ona bisikleta. So, nia signifika mak ne'e, guys. Ha'u espera katak ho ezemplu barak hanesan ne'e, imi bele komprende lalais. Ba imi sira ne'ebé sente katak ezemplu sira barak tan, ha'u bele aumenta tan, komen iha kraik para iha vídeo tuirmai ne'ebé mak sei ko'alia kona-ba future tense no past future tense, ha'u bele halo ezemplu ne'ebé ke barak ba imi. Ba imi sira ne'ebé mak akompaña to'o hotu, obrigada barak. I ba imi sira ne'ebé mak sente katak hanesan lisaun ne'e, imi sente imi hatene tiha ona, entaun imi bele share fali ho imi-nia alin ka, viziñus ka, biin ka, pokoknya sé de'it mak imi sente katak sira presiza atu haree para hodi bele aprende. Tanba guys, sharing is caring. So keta haluha share vídeo ne'e iha imi-nia Facebook ka, Instagram, iha ne'ebé de'it, oke? Obrigada barak i ba imi sira ne'ebé seidauk subscribe, subscribe ona agora, tanba ha'u sei kontinua upload vídeo hanesan ne'e ba imi hotu atu aprende hamutuk nafatin ho ha'u. I ha'u hadomi imi hotu no ha'u sei hasoru fila fali imi iha vídeo tuirmai. Bye!